Buset bang, ini hujan-hujan begini gerimis sore-sore, wayanya ngopi nih. Pesan apa no, Bude? Peci dong merah. Ya elah, tinggal pesen aja lu, repot amat. Pesen itu kopi, sekalian Pesen ya. Nomor rokoknya. Gua pesen ya. Ih, tinggal teriak doang. Buset, duitnya bang, gua gak punya duit. Sebut nama gua, beres. Atas nama lu ya. Hmm. Bude, kopi sama rokok biasa. Lama amat bang kopi ini. Sabar ngapa? Woi, Tuh, gimana datang. lu? Ini kopi ngutang apa bayar? Yang ngutang dulu ya. Biasa, bon, catet. Atas nama saya, Tolai. Beres itu mah. Ngutang mulu, kapan bayarnya? Takut amat kagak dibayar. Gua nggak tahu bos ya. Iya, lu ngopi-ngopi. Weh, Pin, si Imam mana si Imam? Si Imam. Nah iya. Tadi gua ketemu no di pertigaan Bojong. Nah, ngapain dia? Aw, gua suruh kemari emang Mam, lu kemari lu gua kata. Aw, batang hidungnya nggak nongol-nongol ini. Bener-bener tuh anak. WA Orang dong, sini WA. kita ngopi. WA, WA, coba. Aduh, pakai HP lu dulu dah. Itu WA coba. WA. Tanya lagi di mana dia. Nah, anak nih. Emang bohong mulu kan dia sama orangnya. Tuh, udah gue WA tuh, suruh kemari. Udah. Ah, Assalamualaikum. Nyawa. Ya, waalaikumsalam. Songkorong merah. Orang Buset. menjawab salam penjaga kejawab. Udah duduk, duduk, duduk. Lu dari mana lu? Gua ngeliat tadi di perempatan. Silaturahim. Boncengin siapa lu? Buset bang, mau tobat bang ceweknya. Kecil-kecil. Nih, gue bilangin sama lu. Gak usah lu merat-merat kemana-mana ke kampung orang. Lebih baik ke kampung kita ini, kampung Bojong. Lah perjaka. Lah, di kampung orang malu belum tentu ada kisah lah. Di Bojong mah penuh ceritanya kalau lu mau tahu. Nih, kopi sambil gue ceritain nanti. Boleh nih minum. Minum dah. Buset, ini kita bete bener kayaknya ngopi doang. Iya, iseng banget ini bang. Ngapain yang enak ya? Kagak ada permainan. Apaannya? Nah, itu ada kerambol tuh. Nah, iya itu. Kita main yuk. Iya, iseng nih enak. Iya. Nyentil-nyentil. Nah, pinter Iya. banget lu kadang-kadang emang. Ya, emang pinter lu. Usai jaga ke sekolah kali. Orang main karambol berempat. Tiga mah ganjil. Yang kaget gua aja lu. Kata orang dulu mah ganjil kagak boleh. Setan ntar yang ada. Iya, Iya. siapa nih satu lagi ya? Cari orang. Carinya orang Cari besok lagi ya. Sepi banget lagi, nggak ada batang hidung orang sekali. Tungguin dah siapa kayak nyampe ntar Udah. dulu. Kalau ada yang lewat kita geroin dah ya untuk main kerambol nih. Maafin saya Bang Tolai ya soal kemarin tuh ponakan sama anak buah lain kali bilang-bilang anak buah Bang Tolai. Iya, gua udah maafin. Lagi lu kagak lihat-lihat orang. Lagian dia nggak ngomong, ya kan? Ya udah dah. Nih ngomong-ngomong ada apa nih Bang Tolai ini? Pada ngumpul? Nah, kebetulan lu congklok datang kemari. Nih, gua mau main kerambur nih aja lo. Gua ngopi doang sama ngerokok iseng banget kalau kagak ada permainan. Nah, bener itu Bang, benar benar. Iya, udah dah, lu duduk situ. Oh iya Bang, iya Bang. Ah. Aduh. Ini main apaan Bang kerambol? Iya. Mana ini Ya, kerambol bentar Bang? mau. Ambil, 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 Iya, ambil. siap bang, siap. Aduh. Cepet, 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 cepet. Nih. Aromanya mulut saya asap banget nih Bang. Wah, ini kan gua rokok tinggal lu isep. Saya minta kopi dulu deh Bang. Iya, Nih kerambol nih. Nah, kita goas ini aus deh. Mincerin dikit lu. Ya udah, beres beres ini. Mincerin. Nah, ini dia. Bang, kalau dia kalah kita karantina nih. Gua isolasi lu malu. Buset, gitu banget. Nih lawan nih, preman pasar gua main kerambol Bang. Bijinya mana biji? Mana aja biji bang ya? Lu nih naro. Weh, no bang. Siapa yang nyelipin di mari ini? Di kerambol. Mana mau ketahuan naruhnya di atas. Oh, siapa yang tahu nyelipin ini? Habis main kali ini orang Susun, semalam. susun. Udah sobek aja, PA apa kagak ada otaknya. Iya gitu, udah lah. Ah, Gacoannya mana ini gacoan? nih, nih, nih. Tuh, yang nih, lain nih. sendiri. Oh, ini gacoannya. Oh, mau bisa main kerambol lu Bang Tolai. Ya, gua nyari dulu, orang nyaru warnanya. Oh, dia dulu juara ini main kelambor. Ya. Awas lu kalah lu, wah, gua bentar lu. Lawan dulu Bang. Nih, preman pasar. Block on banget lu, ngapain situ lu? Tuh situ. Iya ya, bangkunya kagak ada. Cari. Kagak ada. Bude, bangku ada nggak Bude? Nah, tuh bangku tuh. Sekali jadi orang. Nah, ini dia nih bangku. Bang, sekarang ini gue bawain terigu. Nah, cocok Biar tuh. enak main cemong-cemongan. Ah, iya, gue bantai lo. Anak buah lu katanya pintar otaknya ya. Gua mau incar lu dah. Ayo. Ya lakonin. Nggak sabar nih gua urut dulu nih, ya nggak? Bener. Gua di pasar begini. Ya udah. Tunggu Tangan dulu. lu. Kayak ngawurin sayur asem. Gambreng. Tunggu dulu jalan. Gambreng, kalau mau salah sekali lu. Mau main? Gambreng. Nah, gua menang duluan nih, ya nggak? Oh, Goblok jalan. Preman pasar gua lawan. Ah, Pasar mana? biasa tuh pasar Cengkareng. Lu. Cus. Nah, sekarang giliran gua nih ya. Oh iya. Ini kalau ada perjanjiannya nih. Kalau masukin, gua coret lu bertiga. Gimana? Boleh tuh, boleh. Jadi lah. Oke. Kalau saya masukin, abang yang saya coret. Iya. Jadi, Ayo. Gua jalan nih. Aslu. Ini gaya-gaya L nih begini L. Buset L. Nih lu lihat nih, giliran gua. Wih, Lama nih. banget lu. Buset, Jalan aja. Gua keker dulu. Eh. Sebelumnya situ. Lah, emang apa? Itu. Oh, Gua kata lu mau ngeker mentok begitu, ngapain setor lu kan belum oh dapet. begitu bang. Saya gua nggak tahu. Lu bisa main kagak sih? Lah gua mah dimain di sono begitu lu kemana? Aci. Eh, giliran gua nih, jalan. Gua mau ngeliat. Nah, lu ya kak? Coret gua. Coret lu pada lu. Kampret lu lah. Aduh. Ah, gua coret lu, Mam. Ah. Lu Pin nih. Pin. Ah. Buset. Oh. Maaf nih Bang Tolai, bukannya ayam loncong nih. Permainan ya kak? Abang bikin janji, ajar tak kak? Kampret lu. Woi Bang Tolai, lu kayak celepuk pohon jamblang lu gitu. Eh, dia dikit doang bilang gua ngapa lu dendam bener sama gua? Begitu Bang ya. Saya menang Bang, saya dong. Awas lu. Gua bantai lu sama gua. Ayo kita lanjut lagi. Ya, muka lu kayak mati, Bos. Jelek banget. Ah, bacot lu. Jangan ngece ah. Lain ini nih. Malah gua mau. Ah, oh, gebok. Nah, gua menang. Gua coret lu. Jangan dong. Kuntet. Coret Rasain coret. lu. Buah dua kalah lagi. Sini lu. Dikit aja, Mam. Ya, lo sama. Tuh lu. Bang, dikit-dikit aja, Mam. Banyak-banyak lu. Ya, Bos. Lu kagak kasih setoran lu sama gua. Ya. Brengsek bener jadi anak buah. Gua dikerjain bener ini, buset belepotan muka gua. Brengsek banget. Nih, muka lu pada halus-halus banget nih giliran gua jalan. Ah, awas lu gua bales lu. Mencong, saran bener. Tahu. Lu ledekin gua, saran bener. Saran banget lu lah semua, anjing banget lu. Bangsat lu emang lu, bangsat lu. Bang Tolai.